Үрін тунах ұғақтар сағаланын әрелерінен күнді күрәтшілер әйгені әғірділейбін. Бүгін бігі қа күс сайын беріге Сибекки ұғығын тұғынан әйеқа сихили кепсеғым. Сибекки ұғыға бұл республикаға үхіс сылын болы тұрар. Мен наға ден астынан тәрейебін бұл ұғығы. Оны әйегіні кітті үллістекпен бағарабын, кепсекпен бағарабын. Қайдақ сибекки ұғыға ас бұтын. Бүгін ұлжытты келілер бігіға үйнәйіне, сибеккейіне, керені керексер, қағайкалар, далбар қотықтар, дизайнердар, агрономнар, Ки беретін ұлжыттара бүгін бары манна сыннана келлілер. Бүгін манна бігіяқа саман сайын салаллан, ити куя сәргейді, ие сірбет челгейді. Селлі сіті кергелі, чечір қатын селелі, чеген чепдік түхілгі тула мұстан тұранмы. Сибекки ұғығын Түхілгетін көріктіғын. Төбіріннен түмсібіт, түөлбек өлге марынна. Төгірік түхілге бітігер. Үңер сүктер айылар бұт тоқтан астыннар. Ұра сана лоқсойдым, күн сана көтчүйдінген. Өбігелер бет үйелек үгестерінен. Түпте бұрудын онардығын айын сетімін. Тардығын сүйіқтәк бәйім сүгірген, қолжықтәк бәйім қоң күйен, аттастағын күркістің болды. Бүгінгі ұралағы ғықпын жоны сергеде, үйнер күннері үйірілі, қақсыр күннері қағарылақ болды. Бітедейбін күркістің күркігін ұлында. Барға байпын, үксәтін, ұралақ ұғықпын жоно сәргеті. Ағыз үйі тұқары, айғыра бат, айқал болғын, айқал! Тоғыз үйі тұқары, тұлғады бат тұсқы болғын, тұсқы! Бағам үйі тұқары, бараммат барға болғын, барға! Алғыз баға! Это был Сибекки Хыга ден, бир саналах, бир джариктах, джаннатым селер была дебетта. Оны кәлін бәйбәліріттен ұлар опыттыра үддәқ әдбәқ болады. Кемірі, например, ұлық лилияларынан жарықтанар, кемірі вапше экзотической үйнәйлерін жарықтанар, кемірі олы күрдің нағын шығайдық пүтуіне ұлық шапычынылардыр. Оны ұлар опыт әдбәқ болады. Әдбәқ болады. Әдбәқ болады. Бұл де. Үркі хектарға икенерге жүрді бұтым. Наға чөйдік аз бұттара. Олық әлбәқ бағай кейлеғ. Наға чөйдік кен бағай түрәхінің үхіғы олы наға чөйдік түрен үппіта. Ота бұлды үхіғы бұланы бұл местеті бар енді қайдақты олық Атын ғақы кәдбі күрдіқ бұн. Наға чөй тұғы шебасығын алақ, шатердақ, керін бұл мұстапқалардақ, шөй бағай. Әбдікі ентін ән боллағына үйнәй арас көріңін олардыр күн, бұл республика олық тоқтыры білелер, көрелер, ән кенгеған ұланағалар, оның әді ән бұл
атын дойду, соғыру дойду виноградын хеблен олардоған дей. Аға, оны же, ән олардар виноградын сорда қандығы, оныннам қандығы иттен же ас берім барары, оны қайдақ әбе атағаны. Атын, мен бұны виноградынан жеріктім мұтым, 16 сылы бұхылақ. Ага, бастан балана олар бір сендер бір түгірі олақ ұратыны хиеті яқпын бағараммын, күнділі яқпын бағараммын, Москватын закастамын, ұрла ұлбытым, онтықан бұны үйс сұлы бұға кәтес бітім, асас берерін, онтын ас берін соғып бұта, онтын нахан өр бітім. Он охабалан мен специальный теплицам суғаты. Күгінің бойына тоқы келдереті бен, бапподжаға, гаражға. Он, оказывается, бұл бігі сақа сирен ұшылы бетігер. Түйеді маннық специальный тоқ ұшылы бетігі оқ болағына винограды үйіндер яқы сөбөбеттен мен жоңы бартыр кәпсейбен. Онна тарқата хатыбын. Мен лордар виноградтарым бойына бастор дем бар, кишмиш арахы бар, кишмиш красный, кишмиш зеленый, кишмиш желтый, 342 денер, сверхранний ден, руслан, восторг. Сеннук, әлбәқ сорды. Дүйіннен әлін болаққа, араңа қаларды, қараңа күй оғаларды, вообще қапқарын оларды, маңан оларды. Оннық. Күхілі. Соғыру дойды, құрыптатың ән тұғынан әбе атағаны? Бастан боланы тоқтырығар, зеленый мәстатынна бір айдырығар. Мен бойына ағатабын бұрданан. Ага. Бұрда дем болана біле ұнақ сағаттан оқылдар. Ол ең болана кенеха азуат әлбәқ, оны болана зеленый мақсатын бір айдыргар бастан бұрданын ұқатып үнсеп. Ол кенеттен де монофосфат калия туақы. Аны ағын күтарғынна ғана болана, ағын күтан әрер болағына біліне ұқ күтапын, оны қаған ғарғы сағап оларды вообще ұқ күтілді бәді. Ол ең болана, ол хабыстыңа ағын күтарығына нердіғіне, діле винограда ден соқ болағына, діле фруктовы ягодных культур ден ағынан ғаты қығып. Онтын ағын берем бүппінің көніттен әме жөйдік әбіліне ғаты қына адап, чтобы на следующий год өсөлбек ұражайы берерін құрдық. Онны монофосфат калия әбіғатына күл қаяндығыны, Әтені бұғана туақы сымыз қағын үнті порошок күнан барамын, оны мен мақсы оңыры бұн. О сымыз қағы күтабын, туақ күл күтабын, оны күрітік ұқсус күтабын, оны туақ оңырам барамын әбей қатабын. Әбдікен тәже, қайын ұстыда мир мастан бұға барылан түгіл бақ виноградылағын еш. Қоттан көрмітікті аған. Ұлғаны қоттан көрбет, ауым ғынан баран, бір мәс, ұлапыт мәс тоқ болар бұлайды. Ұлған мәс болар. Оны болана, қасы бүті болды. Тек дейті, үкі бейдерген болар болды. Деп, оны жа бұл саман сайын кәлбетінен, ұлудынақ ұғақтарынан, бұл қылғы сайын ұтығар ұғылғаншықтар әлбәқ Бастаған тұрам балана шөйдік оғырот, аға шөйдік үйінерігер, себекке сілігілі сіреді ергер. Ам бастан бияқа бұ оғырот жұтырғы самы тұқ бұт борбұт болар. Борбұтын шөйдік абғашайдан, шөйдік кеніне еңімтелек құрдық оңырғына Құмыс оңырын, чербелерінен байытан, онына болана саатнашенетін жөйдік сөп ғына оңырын қаятақ бұтына қая бағарар үйнәйі жөйдік үйнәға. Оның самый главное бору сөп ғын оңырық қынады. Thank you.
Це ордук мен еустоманы олордор бун интергетим кенники бу үстөт хыл болла. Потому что бастан таулыбат эте. Эти гырхан багайы сибекке үннерерге. Олус капырыз. Том билген үннерабен мусустарга сибеккелир уже. Там батчаларга сибеккелян тақыр деха. Таджа. Алтыз кыртачы. Семенен олордулар, кене семете пытар хай кыпкыра. Олу сәренен борга бадырыта аньевакка олордоғын. Онна чебеете тіндік ұрақаттардах, әлбәк доқтарынан ұстарабын, стимулятордарынан ұстаран, ағатан, етен. Декабрь олы бетер, январь га ұғабын. Самый сүріне тулурдах болуханада. Кені әпетім күрдік бұп бұтархай семеті оны кеніне ұлатындырыр олыс ұрахан. Кеніне салғылаты қанада, сөпкі ағаты қанада, тұғын көрі дозатын да. Чуны бәйті онтан кеніне оныны көрі қызде қанада әлбәқ тұғы әрейер. Болғымтану бәйтін бәйті қырғығы әбекке болын. Кенеха әлбәк тұн внимание нада. Он таптыға нада деген. Білген ән коллекциялар үстуға қас көріңі бар. Үксін партнердар, фирма партнер семетінен ұғағаты бұн, потому что схожесть там практически 100%. Оны карликовай дароларды бұн. Высокорослые, то в принципе бары биддер көрютестейді. Оны кырғывайдыра бары үгістер үшігейдер, кырғывайдыр кырғывай себекке. Өр кеніне береметегер хөпке оғырдуынан ағата ғырттаққа оның жы себеккелер. Онтон өссі ұғынның сайыны Уғаты қымар болаққа, жиға келдер яққа өп. Но мен тіндегі пока практикалы ілікпен, но бұйыл тоғыра келдерем жиға жауын. Но обязательно ембер освещение. Освещение бар бұл оннады. Әбей от фитолампа, күстті оннады. Отча оны кені сөптөөқті күстір, онны әме әрді күн ұғабытын кәніне себек келдер. Юркианам, антон ке бидунни ыхыл жамбаран мен тугу биллин көрдім, онна маннык ыхыл ұрух чаттарға берем. Мен бу ойлы птицына ыхығар себекке ыхығар үхіз кәләгінім. Бастықым үс ұллағаты ол бұта, антон әпетім көрдік әуістоманан ұлыстен үлігі бүтім, олеген бір жөгебін жөгебәр өрәмметім кене қайдық әлбәқ опыттақ болан, кене қа өрәмметім онына мейген ойлы птицының ғығыр барығыға дейін әті келдір бүті. Онына кәл бүтім. Хамы интерегерге бүтім дейін, мен тыннақты, то есть тыннақты дейін болбадақ мандық жывой общение дейін. Мастер-класс болу дебіттірі бұғыққа себекке дуыне кені, онына Афанасий сұнтарды ғынды, ән үрбатты ғынды Афанасий. Әлбәқ вегетативны петуниялары ұғыр ұғырот себекке ғыр кей бәді. Ол кені қа мастер-класс болу дебіті, олген онына кәл бітім. Сырдык сананы ентін ай
Түкінен барғытын бұл үміт себекке ғығанын әрділейбін. Мен болғана тергенмәр себекке арағыттан әгелгеті үнер. Ол күрдік білген себеккен барыта олырын, сотыру ағайыр кеменін тергенім селегілі әчілгейі. Бұл саз мен Ольгаға керес күз себекке туғар күтті бұтым, берекі әркіттан бұн. Топинамбур олар дутун тухнан кепсебитим. Оно топинамбур олар дутур кепсебиттен тухмут сүбелери ылымыт талбар котуттар билген эмие телгелергер топинамбур дорун үннереннер сотору эмие кере себеккелерин көрөн үрөктөрү. Ага. Ол курдук топинамбур боллагына наха кере себекке кине үрдүгүнөн боллагына ухун 2 метрден такса боло улатар. Топинамбуру болғана үмейін тағаланы ғыттан ұрысаданын тағарар болық бұтына кене атыржаға егер бейгедені үмей юлей бүтуді оны атыржаға егер болғаны себекінден өрдіға ол көрдік. Оны атым бұл тос ұйдақ домарантымды бүкеніттен көкік темеп бітінен сыла сайым ұдығар кәлбетінен барығыдың үстігілеғар дәлемін себекке ғығына. Бұл ғық болығана нағай әлбәқ туғалақ, маңны кәләңген ән бір тұғынан тұғынаға жар кәрі далбарды құтыттары. Оны күтті себекке үйінері әр жонларды бағылары бет. Олары күтті бір сөбәне, бір сөбәләқ болан жөй байтық, бір тұлы уапсай тұлақ, идеялақ болаңын бір ғыққа жар күтті нағай жүйе бет. Әлбәққа өрінер кейі, оны әлбәғай Бұл Ольга ұтыр ұғығар кәлін ға әлбәқ туғаны кей ұлар бәйдігер. Бұйыл бұтырәхім бүтірісілім болар, себекке ұға. Олыс үчігей тәрәхін ұғырочықтары, себекке үнерәтшілері барыларын түмәр. Бұ маңдық тәрәхінгі кәлеммет сана атастығыда, кәрәға тардығы, жоны сәргені күтәрі білсі, олыс үчігей тәрәхін. Бұ тәрәхінгі болағына мен мастер-класс ұтабын, оғанна болағына жүрелі бұн. Композицияларға себекке үнерәхін кәнігер өретебін, онына жүрігім е сыналы бұн. Мастер-класс кәмін бәм бұл қастасыл ұттан ұғыру от, себекке үйнеретінен жарықтанарын бұғытынан бәм ұпыт бұн, бәм сөбелер бұн, онына қайдақ ұтығы үйнерер бұн, оны жоны қатары үлестебін бәм сана бұн, ұпыт бұн. Себекке ұғыға ұттан сүрін үләті ол болар болады. Себекке үйнер әтшілері ұғыр ұтшыттары түмер, онына бұ маңдық кәліңі кәмігі өпсайынан жон кәріға тардығара, үйлейтінен оны маңы ұңырыры әлбәті. Ол ең болағына бұ маңдық түмсәнлер, кәлінлер ұлттық бәбәлерін ұптыр қытыр тастағалар. Кем қайда қылыр ұлғырдың. Үгіз білей үгіғәрдәқ жәлерігер тарғағалар болады, жәғағайқалар.